Monsieur, comment nous apprenons que ou gon petit problème avec Kazek Maisonneuve, expliquez-nous ça qui passe exactement. Moi-même, moi les Rasta, mais nom c'est John Zephy. Kazek Maisonneuve, nous font clôture pour lui en mois d'octobre là, depuis en gros là puis chaque jour là pour les fini full clôture, chaque jour là pour les pour le payer, il pas mais et 5 sacs diri dans diri l'état ou te dit là ban moi pour fouiller là. On y a chaque jour ban menti et jusqu'en décembre nan là le récit ban 2 sacs diri. Il y a les monde qui te dit qui ouais m'a m'a passé l'autre bois qui fait le ban 2 sacs diri après al dit fait la cour pour lui et pour $1000 me c'est clé la cour pour lui faire me dit dans la cour li pas payer. On y a li te font acte de naissance moins depuis auparavant li prend acte de naissance là m'baka dossier vendre là vendre moins li ouais m'baka mourir les 30 li la touyer pour 31 décembre pour 30 décembre normal là ka li de l'argent derrière diriam dit m'a passé fête là pied à terre m'ba rad li rachement ba manchette li couille dem jisan bon pra Congo bon hôtel pèlerin li même à madame Maisonneuve yo li rachement ba manchette m'ri lan m'ri tout voisinage dans zone nan ouais les m'abri lan m'ri al m'baye casse madame Maisonneuve la m'couche à terre devant ban moun kounya yo di m'ba vinn mourir à terre. M'de prend chemin la justice, l'aime barrette 4 chemin. M'de yon non chef nan poste là. Li di m'de matin si Dieu voulait m'a vinn côté m'ba yon l'aime lever. Mais depuis qu'il a pris coup même dans mes Kazek Maisonneuve. Depuis 30 décembre, même l'hôpital m'ba ka aller m'ba gen l'argent. Même mon bourse qui était dans poche moi m'de gen ti monnaie là dans li perdu. Mais n'est-ce pas qu'on prend un coup comme ça parce que ou dit que vous passez sous bien, n'est-ce pas qu'on s'en prend un coup. Li coupe tout pont et moi en bas manchette. Tout dos à coup de ka manchette, même manger m'ba manger depuis avant à coup de ka manchette. Mon côté là même zo a gen les cassé m'ba ka dormir sous. Ou est-ce quoi l'hôpital? M'ba à l'hôpital depuis là m'ba gen l'argent. M'ba gen famille ici et ka on cousin m'couri dans moment et lui-même qui quitte manger le bon petit calme il a pas carré nan vat moi chaque manger vomi. Depuis qu'il a travaillé à Kazek là. Kazek là m'yen que n'importe depuis année passée m'dérité la Kaili. La Kaili dit traité. Oui m'dérité la Kaili en bas remise la Kaili te bon m'dormi. Mais auparavant là tu comptes travailler pour te compte payer. Les m'dérité pour lui te compte même les va payer m'gros l'argent te compte. Mais t'as alors dit pour $1000 pour payer. Oui pour 1000 la cour pour $1000 c'est que la cour pour lui. Mais c'est le compte payer tout comme là. Li te compte payer ni pas mosso mais te compte payer. Mais ça qui t'a vu mettre tout désigne dans ça. Mais gele vendre moi ba il te prend acte de naissance. Mais depuis le acte de naissance moi perdu ya depuis les a mouché pas li va payer mais on te compte payer un travail là nous chaque coulou chaque coulou et parce que tu as un problème avec elle. M'ba gen avec ba si m'ta gon problème avec m'ba t'a vinn travail là ka il consalérité il va payer il choisir méthode li manicrete moi m'pa ka dormir dans la cour depuis l'elle fin par de naissance là. On y a lui-même pour mettre moi pour l'enfermer ka mettre est-ce que l'on pas dormir dans la cour mais même doit me pas payer moi gele vendre moi pas ka di beaucoup ka touyer et 31 décembre ni t'a fait ça qui t'a prouvé que c'est vendre l'alvan. Mais depuis prend acte de naissance moi avec li ka touyer qui soit demandé même dans moment moi même et des dommagements pour le payer m'ba volo bagay li malade m'ba gen papa maman
Maman mou fait lundi m'baka itil